Alors, je vais vous présenter comment faire un avion en vol qui vole bien. Alors, pour commencer, on prend le rectangle et on le plie en deux. Voilà. Maintenant, on tourne la feuille. Et ce trait-là doit arriver sur le trait qu'on vient juste de faire. Il va former une poignée. Quand on associera les deux côtés. Celui-là, là. Ensuite, on le plie comme ça, que ça forme une enveloppe, comme ceci. Ensuite, ce bout-là doit arriver là. Pareil, on fait pareil de l'autre côté. Ensuite, la petite languette pointue, voilà, on la remonte pour que les ailes restent bien en place pendant le vol. Ensuite, le bout, pour le renforcer, on fait un autre pli, comme ceci. Et ensuite, le trait qu'on a là, on s'en sert pour retourner l'aile, pour plier l'avion bien au milieu, et pour faire de magnifiques ailes. Ensuite, ce bout-là, on va le mettre là. Voilà. On fait pareil de l'autre côté. Et ça donne cet avion. Voilà. Allez, au revoir.